polokalame o le uati. Ia o mea foi o tutupu i o vaifanua i Aukilani nei, ia o nisi foi o vaega taua aua le silafia e le atunuu, ia o lo o taapesalalau i so o se itu e fia o lenei lalolagi. A tatou te le i see la i le tatou polokalame, aemaise foi o lea ua seei mai le afioga i le Faatonu, le Susuga ia Siuli Leofotone Peseta, aemaise foi o le fetalaiga ia Aumatagi Lesa ma Tetilani Alo, aua foi le tatou panel o le faasoa o lenei afiafi. Ia, o se faailo lea mo le tatou atunuu, ona o le vaitau o le flu. Ia, o lea foi ua aumai sina lapataiga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aua foi le silafia e le tatou atunuu, afai ua lagonaina le tau malulu, ua tau aafia foi i le flu, tulou, ia manaia lou agai e faatino e lau tui puipuia, aua lava le, le saogalemu o lo o faatinoina ia tatou vaccination e fulī mo tagata Pasefika. Silafia le atunuu, le 65 tausaga agai luga atu, ia i latou na, ia po o tinā foi po o tamaitai o lo o tauave po o maitaga, tulou, ia po o se isi lava o le tatou atu Pasefika, manaia ia le valaau nei loa o lau fomai, le local doctors, ia po o le se pharmacy foi mo nisi o faamatalaga, ia aua le silafia e le tatou atunuu, manaia lou agai loa valaau lou fomai. Faatino le tui puipui, ia aua foi le puipuia i lenei vaitau malulu, ua amata ona suisui lemu mai le tau, ia e aafia foi po ia gofie le tino i mai, ia aua foi ia le tatou savaliga. O lenei la taimi, ia tatou see atu faatalofa i le tatou laulauafono foi i lenei vaega o le afiafi, ia aua foi le sila maimoa a le atunuu, ia i vaega taua aua le silafia e le atunuu, ia pei ona i ai foi lenei vaiaso. Ia, i le ava tele ma le faaaloalo e tau ai, malo le soifua manuia i lua afioga. Lagi mai lau fetalaiga i Toatole Manino, ia e faatalofa foi i le fetalaiga ia Aimatagi, ia aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei afiafi. Malo le soifua manuia. Malo. Ia, malo lava le soifua manuia i la ulua sa seelua. Oka, le pisi o lenei vaiaso. Ia, o a mai ia lua afioga, aua foi le lenei savaliga lenei vaiaso. Ia, vaea le faafesili i lau susuga i le fofoga o le polokalame, ia, ua viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ua maea atu foi lena vaiaso i i le pisi foi pei ona e saunoa sa feagai ma le Polyfest, ia, ua maea manuia le faamoemoe a nai fanau, ia, e moni lava, e ui lava sa louloua le tau, ia, i le amataga o le vaiaso aemaise ia, aemaise aso amata o le tatou Polyfest i lenei tausaga, ia, ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, lea sa taualuga i le lagi lelei, ioe, ma fiafia nai fanau, ia, aemaise le tapuaiga a matua ma aoga, aemaise ia le mamalu o le tatou atunuu. Malie lava, malo. Ia lau Afioga i le Faatonu, ia, se silasila foi aua ia tatou polokalame, ia tatou amata ia i le Polyfest, lea faatoa maea atu le aso ananafi. Malo faafetai, faafetai foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu. O le viiga ai foi i le Atua ona ua pei ona talanoa foi ia ona fetalai foi fetalaiga ia Aumatagi i lenei foi aso, ia ua patafi atu foi le faaletonu o le tau sa i ai le mai lava le faaiuga o lena vaiaso, Aso Tofi, Aso Faraile, ia e oo atu i le Aso Toonai, ia faafetai i le Atua ua lagi lelei ma sa foi mauli le faamoemoe na faataunuuina ai le 50 tausaga le Iupeli Auro, talu ona amataina lenei foi tapenaga, ia o le taumafai lava e le gata i le ponoi ma faafailele foi ia alo ma fanau ia ma tupulaga i faafiafiaga o tu ma aganuu o le tatou atunuu i totonu i Aotearoa. Ia, manaia le talaaga foi lele e matau atu, na fuafua i le 1975 le, na fai ai le faatalanoaga. Ia, 1976 loa amata le, le, ia, le na amata i ina i Hillary College. Ia, e faafetai i le Atua o lea ua ua see mai lava le folauga foi a le tatou atunuu. Ia, tele foi i nisi foi o tupu ma ee o le tatou atunuu na latou tauasaina le vaofita i le atinae foi lenei po o lenei faamoemoe. Ia ua fai i lagi ia le folauga foi ma latou tuligasia. Ia, a o le faaauauina lava ma tuufaasolo mai ia tatou tu ma aga, aemaise le faaolaolaina o a tatou gagana a le Pasefika. A, ia le toatele foi la o i latou o e na auai i le aso ananafi ma le aso, mai lava i le aso Lulu, aso Lua lea na sisi aloaia ai ia le fua ma ia tagavai foi a atunuu taitasi sa auai. Ia, aemaise le tala o lo o i ai ia tatou malae faafiafia po o nuu foi o atunuu eseese sa faapea ona faatinoina e alo ma fanau aoga. Ia, a o le toatele o, a, o le mamalu o le atunuu sa autovaa atu. Ia, aemaise foi le aufaipisinisi. Yes. Ia, ae e ui la i le loulou o le taua i aumatagi. Ia, ae faafetai e le i faapea na faavaivai ai le, Malie lava le saunoaga. Ia, o le vaavaai i ai e le o se mea faigofie foi pei ona tatou talanoa ai foi i lenei vaiaso ma lena vaiaso ua tea, i le lē taugofie o tapenaga. Yes. A, e le gata i mai vaiaso sa amata tapena mai ai le faamoemoe masalo po o le 6 vaiaso talu ai. A, taimi faatoa hae atu aoga. Ia, ma faagasolo ai lava ia ia aoga mea. O le faapea foi la e taugofie. A, fai o faiaoga i latou foi na faasoa latou tomai i aoga taitasi. Ia, a o matua foi na lavapapale. Ia. Ia sosoo ai loa la ia le maea, sosoo ma Fiafia Night ma po foi e faaali ai o latou faafiafiaga ma toniga. Ia, toe alu atu ai ma le tau o le toniga. Ia. O vaega uma ia se i oo lava i le taimi ina ua fai faafiafiaga. Ia. Ma faatino i le aso, mai le aso Faraile lea na faatino ai ia faafiafiaga ma le aso ananafi. Ia fai o le loulou o le tau, o tele ni luitau sa feagai ma. Ia aemaise se finagalo foi o lau fetalaiga, ia aemaise foi le fetalaiga tootoo ua leaga o lea sa tatou auai uma. La sa oulua foi silasila e tusa ai foi ma le faamoemoe. Ou te faaluaina ia le lau saunoaga Seiuli, e ui lava i le timuga, o le malulu, o le sautia ia o nai fanau, e le gata o fanau ia a o nai matua foi, ae sa le faavaivai lava. Ioe, pei o le, o le aga lava lea a tatou Pasefika, tau, tau faalauaitele foi lea o le Pasefika, tatou tagata Pasefika. Po o a lava luitau e feagai ma tatou, but we push on, we push on and o le se tasi lea o vaaiga fiafia i nai fanau. Aemaise latou sa faafiafia, sa faafiafia i le aso Faraile. Aua na ao mai lava i le taeao, timuga, e po ane lava la i timuga. But e, mo latou sa faafiafia on the stage, you would never know. E le i aliali ni uiga o, ni, o se faavaivai, po o le le lava, po o le le fiafia i le timu, na perform lava i le mea e gata ai le taumafai. Ia, e pei o se, o se, o se vaaiga lea foi lea i le loto, le loto o tatou, o le naunau o nai o tatou fanau aemaise faiaoga ia faataunuu. Aua ou te iloa le taeao lea o le Aso Faraile, sa tele ia, sa toatele sa sa faapea e sa faaali latou finagalo e tatau ona pe faamalolo pe tolopo. Ioe, ia ae e momoli atu foi le faamalo i le Komiti Faafoe ia i le latou faatuatua. Aua o i e iloa ai le faatuatua o le e moni lava o a lava ni faigata, but they had the faith, ia ma faaauau ai pea. Ia lea na lea na iu ma le manuia le faamoemoe. Saolele lava le faasoa ua malie foi le faasoa lenei afiafi tusa ai foi ma le faamoemoe sa tatou alo atu i i le hunaiga lava lea. Ia faafetai o lea sa taunuu. Ae o le a ni pe fia pe ana faapea nei tolopo o lona uiga. Ia e toe e i ai foi aafiaga i vaega foi e moni lava i le loulou le tau ae faafetai i le Atua. Ia sa aumai lava le laolao lelei aua foi faamoemoe pei ona i ai le Pe sa umi la, ua le sa sa tai i ngai delay ke isi ia i tula. Masalo tatou na laki kakou pe ia le sa e matau atu sa taape mai le malae tele i Manukau po o se mea o le 8, 9, ia aua e na uma lava gatoni ia fai ai lea o fiafiaga nai aoga ia sa faamanuia ia ma taalao le lapisi tulou tapenaga ma vaega na. A o Tonga ia ma isi atu Pasefika, o lea sa matauina sa tuai foi le Tuai. Ia itula sa faamaea ai le latou polokalame. Ae faafetai, ia ia ua tau manu faamoemoe. Malie. Po o a lava ia mea sa sa i ai i le Aso Faraile, ia aemaise foi le Aso Toonai, ia o lea ua tau manu. Measina tuufaasolo. le sini autu o lenei tausaga. Ia, so lua taofi faasoa. Ma manino foi ua taoto foi ia alafua pei ona faataoto e nai o tatou matua ua lagomau mai tiasa. Le aso o lua lagona faafaiaoga, o lua lagona foi faatagata tautua i le tatou atunuu, ia ua mausa foi tatou i le gagana. Ua tatou te masani lava i le talanoa i le tatou gagana. A o sa lua faalologo i alo ma fanau o lo o soifua ane ma ola i totonu o Niu Sila, pepese i upu Samoa, o fatuga Samoa. Ia ua amata foi ona laei, you know, i tu ma aga, tu faaaloalo, ma aga faapena. O le a so lua lagona i le vaega lona lua lena. Malo faafetai mo le faafesili tootoo. O se tulaga e lagona ai lava le, po o le a le upu e fai, e lagona ai le fiafia, aua o se tasi o vaega foi lea i lau vaavaai i le aso Faraile ma le aso Toonai, saolele ai lea lau fetalaiga tootoo, o le o le o le apo mai, o le opo mai e le fanau o tatou, o le tatou aganuu, ioe, e moni lava ua masani, ua 50 tausaga o faataunuuina le Polyfest i le tele o tausaga, a o le tausaga lenei, atonu o le, o le autu, ua avea ma se, it was very important, aua ua tatou vaavaai over Friday and Saturday, le eseesega o mafaufauga, i le momoliga mai o le, o le autu, o measina tuufaasolo. E tofu lava la le aoga ma le latou interpretation o le measina. Ua tatou iloa lava ia measina masani i le atunuu. But o se tasi lena vaaiga foi lea sa manaia i le matamata ma le faalogologo, le mea e agai ai le mafaufauga e le gata o le fanau a o faiaoga foi, o le a tonu le measina, aua a measina might be different ia Seiuli. E ese foi lau au interpretation o le measina, pei o se tasi lena o vaega, ia o tele lava o tumaaga sa faaalia i siva ma pesepesega, ia o le gagana, o le o nisi o faatinoga o vaega o le aganuu, o le faiga o le ava, o le tatau, o siva, ae o le o le mea manaia lena foi lea i le matamata ma le faalogologo, ia i taofi ma mau ma manatu eseese a fanau ia ma faiaoga. E le gata i lea, ia a o tauvaga lauga, aua lea sa e auai atu i tauvaga lauga, au tauvaga tautalaga, sorry, Seiuli. Ia, malo faafetai. E, o le upu foi lele, e i ai le vaaiga lea na matau nei, aua o le 50 tausaga e le o ni tausaga itiiti. Aemaise nai tuaa foi, o lea sa i ai lava se tasi foi o tou ulutaia foi ia le tina ia Toeolesulu Brown, Faalogo Brown. Se tasi lea foi o tamalii na nei mai lava le amataga i le taumafaiga foi ina ua faavaeina ia lenei faamoemoe, ae manaia vaega taua o lea na ou apo'ina mai. O measina tuufaasolo ia na fai ma autu, ia, pei ona e fetalai, i le eseesega i mafaufauga foi o tagata, a o le suiga foi lele o, o lea e vaai ai nei ona po, o lo o i ai pea ia nisi o tu ma aga ua i ai nai suiga laiti, foi ma nisi foi vaega o le tatou aganuu ua i ai ia suiga foi lele, ona o le suiga o siosiomaga o la e e tupu ane ai ma soifua ane ai o tatou tagata. Mafua ai ona suia ia olaga ma, ma le vaai foi lele leaga o lea ua sui nei tausaga ma talutalu fou. Ia a fuafua foi la i tausaga ua mavae, ia e taofi, o lea lava e tatou te tau talatala foi lele e taofi eseese, e mau eseese le tatou atunuu. O isi ua omai fai mai faapea le faatinoga, ia ae o tatou e fetalai foi lele le utaga, ma le silasila foi mamao i vaega eseese, e eseese, e manatua la oe, e le tonu le mau lea i le isi nuu, ae alu atu ma le mau lea e te, ia faapena la le faigata foi lele pe a fua i ai i le eseesega o aoga e 36 ia aoga Samoa ia sa, sa latou, sa latou faatinoina faafiafiaga eseese, e le i faigofie le tauvaga o lenei tausaga. Ma o le momoliina mai foi o le mau foi, aemaise failauga foi ma tapenaga. Ia, i lau matau i tapenaga foi a alo ma fanau, ia, o nisi o alo ma fanau ou te lagona sa tusia lava e ni tagata matutua latou, a, ia latou lauga, ia aemaise foi tapenaga e manino lava masalo po o faiaoga po o nisi o la, po o latou tuaa, ia e le faapea e faatauagavale i le silafia o alo ma fanau. Ae o lauga foi na patino i ai lau, lau faalogologo o i na ou tau matau ai, na ou tau faalogologo i vaega foi i tua eleele i le silafia o alo ma fanau i mataupu eseese, mo mea ia o lauga foi lele e le tapena, le tapenaina pe le saunia, po o le impromptu speeches foi lele. O le mea tonu lea o le tuuina atu o le mataupu o le o le autu ia te oe ana tasi le minute. Tapena ia mafaufauga. Tapena i ai ou mafaufauga. O i foi la na fua i ai le faamasinoga. Ma i lau au ia matau, e ua fetaui lelei le taga, ia, le alo foi ia po o le aoga lea sa ave i ai le tulaga muamua. Ma e pe a fua foi ia o tamalii foi o le tatou atunuu sa faamasinoina vaega ia. Ia o i latou foi o o matua i faiva i le gagana, e matuai lava foi le maua foi faailoga le tofa manino i le tatou gagana ma le aganuu Samoa. Malamalama lelei le manaia la vaega ia, ma le eseesega la ia o suiga o foi lea le matau, a o le vave o le fausia o manatu o tupulaga i vaega eseese. O fatuga i faafiafiaga, na eseese uma. O isi lava o faaaoga fatiga faaonaponei, ia, ma faaaoga mai fati. E i ai foi nisi foi sa latou tau tatā lava i fatuga ma tatou fatuga tuai, e toe faaaogaina. Ia, o isi lava na fausia lava a latou fatuga fou. Ia, peitai e fou i faafofoga foi e faamasino i isi. Ia, o vaega eseese uma na le suiga, ua manatua e i ai suiga i le aganuu, e evolve foi le culture pe a fua i ai i suesuega foi i tofa manino i vaega tau suiga o le aganuu. Lea lava tuufaasolo, mea taua o le faatauaina o le gagana le mea lea sa tau ta i ai ia ma nisi o tu ma aga. A o faatinoga i faatinoga foi lele o faafiafiaga i le faiga o taga o siva, ia vaega faapena, ia ma mea o leo o musika. Aua paao foi lele, aua e i ai le paao faa-Samoa, le paao o le sasa. I fai mai nisi e faapea, fai mai, leai o le paao faa-Toelau la. La ua ta ai le sasa. O le paao faa-Lalotoga la. Sa tasi na vaega sa fetuunai e masalo lea na fetuunai e faamasino, ma fua i ai a latou tapenaga. Ia na fua foi i ai e faaiuga o togi o aoga uma sa tauva. Ia ae o le mea taua, o lo o faatumauina pea le loto Samoa o alo ma fanau. Pei o tauvaga nei, o i e pei e toe totō ai le fatu foi lele i alo ma fanau i le lumanai, e latou te faaauauina ona tufatufa atu ma faasoa atu i alo ma fanau, ma e tupu ae foi latou, fai a latou fanau. Ia momoli mai, ia, e manatua tausaga na na ou siva ai, ia na tau faasoa. Ma leaga o lea sa i ai la vaega lea le alamini, oi, alumni, a la vaega foi lea, Lau Afioga i le Faatonu. Nei o le alumni. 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 Okay, alumni, yeah. Le tauga o teine ma teine tuai o kalama. Ia nga, o le vaega la nga, kau le masani makou e vaega le isi makou, ia. Ia, a o le mea la na ou vaai i nai tinā foi po o tamaitai o le atunuu, o e sa i totonu o aoaoga i tausaga, o nisi o i latou, masalo o le matua o le tagata na lausiva lea e lata i le 50 ma ona tupu tausaga. Pe 60 se tasi o tinā na ou vaai i ai, o lea na, lona uiga, o lea sa i ai i tausaga ia, o talavou foi o latou tausaga, pe a fua la i ai, masalo la o nisi o latou, sa 15 tausaga ae siva mai le ausiva lea. Aua o le taimi tonu lena lea ua e agai i aoga foi lele, aoga maualuga. Ia po o se isi foi na 14 tausaga o le taimi lena. Ia, aua 50 tausaga tuanai lea ma faaopoopo i le 14 ua 64. O le pine faamau o le vaega lea sa e saunoa ai ia Seiuli i le maua e le fanau o le fiafia to be the pride to be Samoan, the pride that they feel to be Samoan. O le pine faamau o le vaega lea ua e saunoa ai, sa ma faasoa ma se tasi o tinā i le aso Faraile i le festival ina ua maea ia le faafiafiaga a nai ona alo sa perform i le aso Faraile. O le tala a le tinā lea, o lau fanau, na feola mai ai nei Niu Sila, latou te iloa o, sa, o latou o Samoa, they know they're Samoan. Ae e le i feola mai i totonu o le aganuu, within the culture, a o le, a o le gagana, pei o lea faatoa, lea faatoa join mai ina ua fai le Polyfest. Ae fai mai o nei vaiaso e 8 pe 7 talu ona tapena ia le latou faamoemoe mo le Polyfest, fai mai ua vaai lava le, ua vaai i totonu o le latou aiga le suiga, e le gata o le fiafia, ia fiafia i musika Samoa, ae ua amata ona faaaoga le gagana, ia o le suluga, vaeane le suluga o le ie, pei o vaega ia e le masani ai, ae ina ua auai atu i le latou, latou Samoan group mo le Polyfest, pei o foliga vaaia ia o suiga lelei, o le, o le aoga lea o le, ia fai mai o le taimi nei, matuai, you know, the girls are so proud. They're so Tasi na o, tasi na o le sini autu. O le tuufasologa lena o le mesina. Malie. E oo atu luga o le ie le te talanoa ai, tulou foi. Ia o le isi na vaega taua. Aua e, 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 e sao lava, e tele i nai whanau o loo ola ma whananau i nei, nei atunuu. Ae avea ia faamaite, avea sia faamaite, ia e fai foi ma taiala mo whanau o loo tuputupu ae. Lea ua tatou talanoa nei, ia i vaega pei ona tatou molimauina i lenei weekend, ia ave le faamalo i faiaoga, o le au suisui, o le au tapena i mo mea o drums, tauaveina o mai sii mai lea mea i lea mea, o nai faiaoga foi e, ioe. Ia, o, ia aua o tapenaga uma nei, o la foi e filofilo e ma nai matua. Lea la ua tatou see mai, lea ua i ai le result, lea sa tatou tilotilo. Number one, tulaga muamua i Aoga Atene, Makoli. Tulaga lua, Auckland Girls Grammar. Tulaga tolu, o Kelesitone. See mai, oi o, see mai la ia i Tama. Tulaga muamua, Sacred Heart. Tulaga lua, De La Salle. Tulaga tolu, St Paul's. Ia tatou mai i Aoga Tuufaatasi, Siampini Manurewa, Tūlua Avondale, Tūtolu Papatoetoe. Ia, ia, aemaise patipati i nei whanau. Ia, malo, malo le, o le tatou malo uma lena. Ioe. Malo. Ioe, o le malo a Manurewa, o le malo foi na tatou. O le malo a Avondale, o le malo foi na tatou i le West. E pei o le tufatufa e i ai le West, o South ma Central. O lea atoa se vaega East Auckland e lea leai. O lea i leaga lea foi i ai le City, a lea ia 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 Macaulay ma ma aoga ia Auckland Girls, ia Kelston ma lea faasolosolo e faafuafua ala i ai. Manaia tele faaiuga foi lenei tausaga. Na tatou vaai ma matau i le maualuga o le siitiaga foi lele o le siitia o le, o le tulaga foi lele i le aganuu ma faafiafiaga. Yes. E leai se aoga na tapena faatamala i le lau i lea matau. A, foi lele faatagafai pe faatino, tau lava na faatino. Yeah. O aoga uma e pei ona ou fai atu e 36 lea na matau i le tatou fola po o le tatou nuu o Samoa, e matua maoae le maualuga o le siitaga lea ua oo i ai le siitia o le silafia foi ma le tomai o e le gata i faiaoga, ia a o le faatinoga foi a alo ma fanau, e matua matagofie le latou taumafaiga sa i ai. E pei foi la ona fai atu, o le mea lea e iloa ai, o lo o agai i luma, ma o lo o ola, ma o le a sili atu ona manuia le lumanai i le tatou aganuu Samoa. Na afea i te saunoaga a le tinā matua foi ia Taluisulu i le aso ananafi i le i faatalanoaga foi i luga o le stage po o luga o le tatou fola Samoa. O le naunautaiga ia te ia ina ia avea le gagana Samoa o se gagana aloaia i totonu o le Universite i Aukilani. Lea ua mafai ona tusia le faailoga o le tofa manino, PhD, i le gagana Samoa i le Universite i Aukilani. Ia lea na faailo foi e le tinā foi ia Toesulu Toesulu Brown. Ia lea foi vaega, ma o i ina la, se tasi la na pine faamau o le latou taumafaiga lenei ma le latou manulauti sa taumafai e tulituli matagau ina ia taunuu, a lea ua taunuu. A o le mea taua la, o le moomia foi la e le Komiti Faafoe o le seleni. Aua leaga e le faigofie. O lea foi ua tatou silafia lenei vaitaimi i Malo, ia e le tau faaleaga, e tatou te le faaleagaina le Malo foi o tatou, o tatou faapea ona tatou i ai i lenei vaitaimi. Ae o lea tatou te iloa lava, ua utiuti seleni e faamatuu atu. Lea tatou te iloa ua utiuti seleni, ia faafetai foi i le Matagaluega o Tagata Pasefika, aua o latou lea pe feagai tonu ma le vaega tonu lenei e faaauala i ai ia i le talosaga i le Malo, ona aumai lea o le vaegatupe a le Malo ave i le Matagaluega lenei, ona faasoa loa lea ia tatou gagana o le Pasefika lenei, ina ia fai ai, mafai ai e le afioga foi ia Seiuli lea Leo Terry Mau. Mau. Ia, ona latou faatinoina le faamoemoe, e le taugofie. E le taugofie. O tatou vaai i ai, faapea tatou i nisi o mafaufauga foi lele, e ai e taugofie. Ia lau silafia i ai, a fika i sipika ia na faaaoga ananafi, o mea faili, o faleie, o stage, ia o le aufaigaluega, le au pueata, ia ma le au faalauiloa, o mo mea o pepa foi, o flyers ma mea uma, o fua, oka oka le vaega o faleie, e le taugofie. Masalo o se mea e laka lava i le lakalaka i le miliona lea na run ai le operation. Aua e fua foi la i ai, ia e moni o le ia company na o atu e faaaoga ia auaunaga nei ma totogi foi e le sailiina latou seleni ona o le tau totogiina o le nofoaga ma le ma le faaaogaina la, aua leaga e tatau ona i ai, aua o le event e tatau ona i ai ia faleie, e tatau ona i ai ia fale faleui tulou, e tatau ona i ai le power, e tatau ona i ai vaega foi lele aua ia faleaiga, a, e vaega uma la ia e le faapea e pumuamua le vaai le tapen e le tapenaga, ia ma le backup plan la le i pea le power. Ia toe la e ma le isi backup plan, faafefea la pe a timu, a. O vaega uma la na e sa sa faapea ona tapena i ai, ae matua tō lou pulou i ai, leaga o le lau e matau, e le taugofie ia le lenei faamoemoe, ae faafetai i si bank lea sa fesoasoani mai, a, ia ma le Iunivesite i Aukilani, ia ma ma tatou foi alaleo, tatou tuufaatasi ina ia e mafai ona faataunuuina lenei faamoemoe. O se, o se tasi lea o vaega sa, sa ou nofo ma mafaufau ina ua maea le Aso Toonai ananafi mm. i le, i le tau ma le investment e, i, i tapenaga uma ia o le Polyfest. Foi lea e le gata o le investment mai le Malo ma sponsors, a o le, o le, o le toe, foi lea o le toe maua o le tupe ia paleni ai le investment lea. E le, pe le, you know what I mean is a le, a le toe foi sao atu i investors. Ae a tatou vaavaai i vaega uma ia pei ona saunoa Seiuli i le amataga, o toniga, o gasesega o meaai, meataumafa, o, o, o pasi, transport, vaega uma lava ia, pe le, a, pe le toe foi lava le investment i latou sa, a, ae a vaai lautele i le Malo ma le economy, o le matua paleni ia. O le matua paleni ia. Pei o le mea foi lena e te ulu mai le isi faitotoa ae toe ui atu i fafo i le isi faitotoa. Yes. Yes. E manuia uma ai itu uma. Yeah. Pe a, ua lea foi e pei ona saunoa Seiuli. Ia talosia ia. I le, aua pei sa mausali lava le la, fa, lauga faafeiloai a le Afioga foi i le Taitaifono, a, lea sa taua e Seiuli. Ia i le susu atu foi o le Afioga i le Palemia, ia le Susuga ia Luxon, ia ma lana aumalaga lea sa susu atu, ia sa faamausali lava ia le tiliva atu o le lauga faafeiloai a le Susuga ia Seiuli Terry Leo Mau, a, i le taua, i le taua o le seleni, itu tau seleni, ina ia opogi le faamoemoe ia fanau, aua o le Polyfest lava ia ma le mautinoa, ua i luga o le faitaulia se tasi o festival maualuga a le lalolagi. Ma le mea mautinoa. Ia o lea ua foi ua faatusatusalia i le tamatatini foi lea Maori lea faatino. E sili atu ia le aofaiga o kulupu ia e faafiafia i totonu o le Polyfest nai lo le tamatatini lava ia alone i le tausaga. Ia o itu nei, ia logistics nei e talatalanoa ai le au tapenapena ma le au, ia mo le vaai mamao mo le tausaga fou. Aua o le tasi lea o fesili le sa tulimataina, e le na ma le laina le faamoemoega i mea tau seleni. A o le fesili tele lea sa taa i tua, e ono tatau ona faaauau pea le Polyfest nei. Aemaise. Eh, ua laga lea ua oo i le 50 tausaga. Ia ailoga e ta koe taofi 50 tausaga o lea ua tupu ma ola. Ah, ia tupu. Aemaise la, o le agai mai o nai o tatou tagata o e ua autovaa mai i lenei atunuu ma fai ma nopiai ai ma aitaumalele, ma fai mo tatou nuu. Ia pe leaga o vaega ia e ala ai ona ola lo tatou tagata. A, ma e le mafai lava e tatou ona tatou o le upu foi lea le malae tauave tatou tagata Samoa. A, e omai ai nei, e le mafai lava ona tuu ai o tatou lavalava e ui i le malulu o Niu Sila. Leaga tatou te masani lava, e le faapea tatou te omai loa tiai loa faa-Samoa i o le malae vaalele. Mai o sau loa kelekele loa faa-Samoa. Ae faapefea la ona tatou fesootai? Faapefea la ona tatou fesootai i le amataga? Ia, o upu muamua lava i vaega muamua, aemaise lava o lea e i ai pea nai o tatou tuaa matutua. A, Lea foi la ua faamanuiaina i le Citizen, a omai nei la nai toeaiina ma nai loomatutua ua omai e faalogo mai na fenanui atu mai, se koe ave au Samoa. Ou te le fia faalogologo atu i tamaiti o nanu mai. A, o le mea la ia te au lava ia lau matau. Faaauau. E faaauau. A, e faaauau pea. Leaga o lea ua tupu ma. A, Saunoa mai le ioe. Patu le lafo. Ia, o lea ua pasia le lafo. Ia, ia, vaai ane le faafofoga tapuai a le atunuu. Ia, ia lua susuga, ia lea ua pasia atu le lafo. Ia, e taualugaina ai tatou faasoa foi, ia, e tele lava le oa ma le tamaoaiga foi pei ona tatou faasoa lenei afiafi. E tusa ai ma le Polyfish, ia e ave le faamalo i le tatou komiti, i le fetalaiga foi ia Lemoa, tainane foi le afioga ia Rasela, ia lea foi ua, ia Lafaele, lea ua seei mai foi i le nofoa taeao malama ona maua lea o se maninoga mai le fotu malama aemaise foi le tapenaga i le tausaga fou. Ia, aua o le taimi lava lenei o lo o seei mai lava ia le tatou tinā matua ia Toesulu Brown, ia aua foi le fai ma taiala ia taitaiina o le tatou malae o faafiafiaga i lenei foi tausaga. Ae masalo ia se taeao muamua ona tatou faalogoina loa laia, ia o se mea mautinoa po o se pepa foi o faamatalaga ia aua le faaauauina o le lumanai. Aua foi tapenaga aoga taitasi. Ia pei se isi vaega mulimuli o le tatou Polyfest. Leai, o le pau lava le agaga o lenei afiafi e momoli atu le agaga faafetai tele. Faafetai foi ia i auauna totofi a le Atua, aemaise ia faita fatafaitaulaga e fia o le tatou atunuu, latou nofo tapuaia ma le tatalo a nai o tatou matua ua mafai ai ona faataunuuina ia le faamoemoe o alo ma fanau i lenei foi tausaga. Ia, e le o tatou tatou te le komiti, ae tatou te lagona faatasi le faafetai i le tatou atunuu, i tupu ma ee, o i latou uma matua, ia aemaise foi alo ma fanau, aemaise foi aoga taitasi uma. Ia, e le vaea le falaoto foi le Komiti Faafoe ma le latou foi tiute tauave i le faatinoina e le faigofie. Ia, ae manatua foi, e i ai foi vaega e so o se mea lava, e i ai lava ia so o se luitau ma faitioga tagata. Peitai ane, o le tatou ia pitolaau, o le tatou lagolagosua mai o le tatou pitolaau faavaega faasalalau, o le tatou faamautinoaina lea o le faaauauina lenei o nei polokalame aua le manuia, aua leaga e le gata e manuia o le vaaiga lautele faapisinisi, e manuia pisinisi, aua e toatele tagata alolofi ai tagata e ova i le 100,000 tagata e auai. 77,000 tagata ia na faitauina fai mai o lea sa agai atu, ia, e kai pe e toatele loa tagata e makamaka le lakapi. Aua e 45,000 le stadium Aukilani. A fika a fuafua la i ai, se tasi la lenei vaega e matua tele le tagata ma e tele lona aoga i le faatamaoaiga i le lelei o ae a faapea o fetuunaiga i le tala o le tau ma vaega faapena, ia atonu o ni luitau na e feagai lava mo tausaga uma ma le agai i luma. Ia ae i lenei afiafi, faafetai tele foi le aufaigaluega, faafetai foi i matua, latou uma lava sa tapuaia faiva o alo ma fanau, aemaise aoga, faiaoga ma i latou uma lava, leoleo, le matafaioi sa feagai ma sikulati ma leoleo po, ia aemaise foi ia le malu o le Malo ma le latou foi matafa, ia ma Matagaluega ma Faalapotopotoga taitasi uma lava e le mafai ona tatou ona ia ma fomai, aua leaga o mea uma nei lava e le ia ae faafetai sa malupuipuia. Ia e i ai lava nai vevesiga laiti foi ia, ia leaga e le asa lava se faiva ma ni maumau foi i alo ma fanau foi ia. Ia a o vaega uma na, sa saogalemu ia le fola o Samoa ma le nuu o le tatou Samoa, ia sa iu ma le manuia le aso ananafi ia ma faamoemoe atoa. Malie. Ia, momoli atu ai le faafetai foi ia tatou au faasalalau. Io, o, is. Ia ae malilie ia ia nai e le mua uma ni vaa. E le lauina foi ni tufa ma ni tulima. Ia, ia, malo, faafetai, faafetai i lau Afioga i le Faatonu. Ioe, malie lava le tatou faasoa lenei afiafi. Ia, faamalo i nei fanau. Ioe. Ia, sa taupati i lenei tausaga. Sili mulimuli i le Polifesi. Le a le tamaafutaga manaia galua galua fekoai i le Aso Toonai po o le Aso, le Aso Faraile. I o i le malae o faafiafiaga. O tai. O tai. O tai. Oh, leai. Pau lava le mea na ou fia, ia, faafetai i le Atua na maua, aua e ta, tau taape mai le Aso Toonai, ua tele na tapunia uma ia faleoloa. Ae na maua lava, o tasi, po o se faleoloa o le au Toga. Sa maua e lou otaina nga o koe fiafia mai i le timu i le aso. Manaia, ioe. Ae a o se Manaia, le manaia le tofu meaai atu na le e Ia. le meaai na e faaleagafaia ai i le weekend i tapenaga o le Polyfest. Usaga uma loa le otai le tatou inu kuku. Manaia ia o le, o le otai, a, ua lauiloa ai foi lea taumafa a Toga. A, o faapea sole, e le ikaika foi o i ai tatou poi ma tatou va, a, a le otai lea ua sau i le taimi lenei, ua fai mo le apu. E te tofu atu o apu mea ia e valuvalu i totonu. Ia na nai sua lava o le, o le mago lea ia ae faakama la na o le apu lea ua faapea sole. E le atamai foi foi a ia ma nai po le popo a, o le popo le isi mea e fai ai le otai. Ma ua lauiloa ai foi lea taumafa ia, ae manaia foi lona tau. $15. Ia ae fia galo foi lea ua ona talu ai ona o le taimi. Ona o le taimi a. Ia, malo. Malo Faafetai lau Afioga. Ia, o le mea sili lea ua manino. A, a le sa, o lea ou te vaai atu la sa iguigoa na otai. E le iloa lava e le aufaigaluega. Ioe. Ia, faafetai, faafetai. Ia, viia le Alii. Lea ua taualugaina le faamoemoe foi o le Polyfest nei tausaga. Ia, atoaga lona 50 tausaga. Ia, faafetai i le Atua. Tatalo pea, ia, ia nisi faamanuiaga i le lumanai, ia aua foi le faaauauina pea o ia faagatama foi, o faagatama o faafiafiaga, aemaise foi ia fuafuaga aoga taitasi. Ia, see atu i lau Afioga i le Faletolu, e i ai se isi vaega i lou finagalo, oo foi le tatou polokalame. E, faafetai i lau fetalaiga Umtagi, alofa atu le tatou polokalame i le faafofogaaga a le tatou atunuu o maua mai a tatou faasalalauga. Ia, ae tapena mai aua le tatou fono tatalo ia ma le tatou mafutaga foi laina o talosaga i lenei afiafi. Ia, malo faafetai. Ia, lua sa seelua foi aua le faamoemoe o lenei afiafi i le tatou polokalame o le uati. Ia, viia le Alii ia, i le soifua auauna aemaise foi ia le faaauauina o le tatou tautua aua le sila maimoa a le atunuu. Ia, manuia tele foi faiva o totoe.